On y gyfle fan hyn, mae Pwynt yn trwodd yn erbyn y gol. O, gan adlamu oddi ar bawd. Mae Jake Phillips yn ddiolchgar yn taro honna. Mor bell y galle fe. Bel trwodd at Pwynt yn treulio heibio'r amddiffynwyr. Wel, rhywsut Airbus yn gwneud digon yn amddiffynol. Mae Harry Arneson. Sgeilus nôl. O, drychwch, mae Davies wedi dwyn. Mae'r bel dal yn fyw. Mae'r pwysau dal yna. Nôl at Davies. Cyfle arall. Ac unwaith eto, mae Matthew Turner, arwr Aberystwyth ar un o bryd. Nôl i achub i dîm. Mae'n gawlach yn ysgeilus yn y cefen. Mae Litchfield nôl gyda ffôn fel amddiffynwyr canol. Bradford wedi anafu wrth gwrs. Blonc Acbo. Phillips eto. Droed dyn, dros i ysgwydd, yn glyfar, Davies i mewn! A'r cyfle wedi wastraffu, y symudiad yn un clyfar, y cyffyrddiad yn bert. Adam Davies a sgorodd yn ebyn Aber rhai wythnos yn ôl. Bron a gwneud ni eto. Mae yna beryg fan hyn i Aberystwyth yn y cefen. Bale yn glynu wrth i Droed. Mynd o mas. Pwynt, tanio! Na'r arbediad. Fyddaniodd hwn yn berffaith i Pwynt a fe garodd i'n gadar. Sydd at y eisiau aweni mawr yna. Gwthio yna dros y bar. Cyfleodd o i gilydd yn dod i Aberystwyth. I'n mlaen gael Cornish di cyrraedd Leblon Gacbo ar ergyd yn erbyn y golwr. Turner yn gorfod codi dderbyn i'r ail gyfle. Gyfle i'r ymysodwr. Bale yn ddigon syml y flic yn un clyfar. Yn syth at Matthew Turner. Peini wrth ymosod i Airbus, mae eisiau cefnogaeth. Yn taflu i lan teg at dyn. Kirkman ôl dod mas. Mae fraich y dyfarnwr yn pwyntio at y smotyn, ond yn gic o'r smotyn i'r ymwelwyr. Kirkman ar drosedd, dos na ddim cwyno. Gall hon fod yn foment yngedfennol yn hymor ac yn hanes Aberystwyth. Davies sydd wedi sgori yn erbyn Aberystwyth unwaith y tymor yn barod. Oed i mymryn. Cyn taro honna, heibio i Turner yn y gol. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. A mae'r tîm cartref sydd yn gorfod ennill. Ar ei ôl i. Dim fel yn i Davies wrth ddathlu fe, ddwgodd e'r bêl. O, cam syniad gan Palmer, a dyma Flint yn erbyn y golwr! O'n gwastraffu'r cyfle! Mi roedd da fe amser i reoli honna i symud i o gwmpas y golwr. Flint yn methu manteisio. Llinell flaen Aberystwyth. Yn brysur. Evans. Dwi'n bod gormod ochr i fel gyda Aberystwyth. Dyma un ohonyn nhw'r peniad! Litchfield yr amddiffynwyr canol oedd na. Yn codi'n uwch na i'r amddiffynwyr eraill i gyd. A gwyro honna bron i'r cornel. A dyna lle o Lewis Dutton unwaith eto i achub i dîm. Ffôn yn barod. Yna hi. Yr ergyd gan Lewis. Hanner cyfle. Flint yn erbyn llaw. Yn erbyn y llaw! Ac at y smotyn yma ar dyfarnwr yn pwyntio. Cardyn felen i Jake Phillips. O, gan y tywyllwch mae'n obeth. Mae yna gyfle i Flint ag Aberystwyth. Niall Flint yn erbyn Lewis Dutton. Dyna Floyd. Mae yna obeth. Yma ar goedlan y parc. Mae yna 5 munud yn weddill. A be bynnag eith i adio.